Salum horas marihita saluhutna di hamu akadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata itu hata nagabe jamita di minggu rogate tanggal 14 Mei 2020 imana tersurat di Filipi 4 ayat sadaro di ayat pitu dohot topik minggu martangiang mardongan mauliate berdoa dan mengucap syukur. Hujahama dihita ta payhutihu ma di bagasan rohat tabi. Ope hamu akadongaku na hinaholongan jalana hinasiholan. Halasan ni rohaku jala tupalhu. Songonima marsihoho tamu di bagasa Tuhani hamu aka haholongan. Hamu eudia doho sintike huapoi mahamu asa marsada ni roha di bagasa Tuhani. Huele-hele madohoto ale sunsugos na botor urupi manasida. Akanau madonganiau marukil humoko barita nauli rapon si Clement doho dongaki saulaun na dibanari di buku hanguluanido guar nasida marlas niroha mahamu toktong di bagasa Tuhani huulahi mamadok marlas niroha mahamu pabotoho kamu ma habasaromuna tu saluhu talak donok do Tuhani unakol soho kamu agia aha alai sado pabutoho kamu matu debata pangidua muna marhiti-hiti tangiang dohot elehelek bardongan mauliate. Jala dame ni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus. Ima hatani tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaun sediakan payung sebelum hujan. Hira omara nanaing dohonon ni Apostel Paulus tuhuria Filipi marhiti na pinasaha na kasipaingot tuhuriay. Siya nakahata sipaingot na pinasaha ni Apostolon hira naung diambang pintu perpecahan dohuriay. Isarani atap rupani manang tarup ni jabu nunga adong na bocor. Holani mek dope bocor nai. Buktina moloro udan ngawolo manetek-netek sian tarupi. Alani asa unang lam bang-bang iko segerado di dempul. Segera ditutup na bocori. Asa unang lam tabba masalah. Hurang lubi songoni manuaing natajaha jalan natapai hutiu di huria Filipion. Kayaknya sudah ada bibit-bibit atau tanda-tanda perpecahan. Walaupun masih kecil nampaknya. Alai nak pesongoni asa unang lam meluas jala menimbulkan masalah besar ikon hatokdo dibereskan. Isarani api mumpung masih kecil ikon hatop di itopi. Asa unang lam rarat. Hamuak kadongan tutura gabe penasarak kita ate. Aha masalah nasida. Asa pola sa pesongoni lomos ni rohani aposteli. Akamanginang atik pe dangapala tulum didok di bagasa turpukon aha persoalan na niadupan ni huria Filipi alai sian akahatorangan doho sian akahata si paingot na pinasaha ni aposteli buedo taat tusi. Anggo persoalan ni huria Filipi dohonom ma daksia duru justru sian bugasad do. Lapatan na persoalan antar sesama nasida do. Kayaknya ada ketidakharmonisan di antara mereka. Daksadabe rohana nasida. Adong mungkin na terlalu egois, adong na terlalu dominan, nunga lam ngalibe holongi. Bahkan adong na martuhaton butuhana di dok dia isa pulusiai. Holan akan aditano di parrohahon di ayat 20 rupani di dok songoni. Hamu kadongan, apa yang menjadi masalah di jemaat Filipi adalah masalah kebanyakan gereja kita saat ini.
Aka masalah si songoni do godangad dia do pihuria di tikion. Tadok ma dak sia duru parjulu musuta manang alota. Dak sia duru parjulu nama bahen masalah di huriai. Taingok mai. Sia dia do. Sia bugasan. Masalah intern. Masalah sesama ruas ni huria. Masalah sesama parhaladu. Ido na jujut masalah di tonga-tonga ni huria. Anggo masalah sia duru murado adopan. Ibarat ni batu na abba di dalam rupani ala batu na balgado na abbati mamitor murado pasidingo ni. Alai ala batu na mek do kerikil sering ma diabaikan, disepelekan. HP batu na metido na jujut mabahe kita tertutup manang tersandu. Hamua kadongan sahapor siaon, om manuaing nanaing atasan ni Apostol Paulus. Unang sanga belga persoalani, unang do ala hubungan ni si Eudia, doho si Sintike, si Sinsugus, si Clemens, nasodenggan, gabe marlapu-lapu sude ruas ni huriai, unang atto. Aka persoalan pribadi gabe persoalan ni jemaat. Omana ni dok na masalah di laut dibuat tu darat tate. Hape na taboto masalah di laut ya masalah di laut mak. Masalah di darat mak. On gabi dicampur aduk. Da jujuk do tak adu pisi songoni, jujuk do masa si songoni ate. Unang ngatok persoalan ni sada keluarga, gabi persoalan ni sudi keluarga. Ima jorupan ni contohna. Atong bohama bahenon asa unang merembet tu sudi masalah i. Jala bohama asa harmonismu se hubungan ni si Eudia doho si Sintike dengan muse. Om manuaing na pinasahan ni Apostol Paulus. Lahu mengatasi persoalan ini, perjulu di do Apostol Paulus, apapun ceritanya, mereka harus mersadani roha. Sehati sepikir. Tutu bagas do nani do ni paddohanon. Ay gudang do hitawon, mersada di huria, mersada di punguan, mersada di jabu, alai belum tentu sada rohana, manang saroha. Bahkan senasib dunian, alai belum tentu saroha. Ido kan? Dus may doho penumpang na diangkot manang na dibisi, sa mobil do, sa bangku. Alay dang masih tadaan, dang masih alloan, dak sada rohana. Si buat leheng Nabi itu sudah. Jadi asa unang masa perpecahan di huria dalam na parjulu ima ikom mersadani rohama nasida. Ikom mersadani rohama. Padua kon ikom masih rupa manasida. Ido di turpuk jami nak keningan. Unang marsobu-sobu. Molonunga didok punguan manang sahuria dang denggan na marsobu-sobu. Di pasobu holan dongan na kareju. Di pasobu holan sahala na kareju. Na denggan ima masyurupan. Huel-hele madohoto ali sunsugos na botor. Urupi manasida. Akan umad dongan yau marukil humokok berita nauli. Rapon si Clement doho donga kisah ulaun na debanari. Danin na do di ayat tului. Urupi mana si danin. Jadi molonung ngaradi masih urupan sumisi maka persalisian. Patuluhon ikut toktong do marlas ni roha di bagasat Tuhani. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Memang murado jol memedebu tujuk ni roha molonung adok persalisian. Bohi pe olo makaritingon. Dang adong bekeceria arupani. Dang minar bebuhii. Buasa alanunga sayju rohana. Dibahe pe parekelo dang olo bemekel. Say murhing rupani songoni. Alani salah satu mengatasi perselisian. Iko mampu do ibana marlas ni roha. Atik pe adong do persoalan. Ay molonunga say marlas ni roha. Sumisi duan non. Kapersalisian ni ay molo marlas ni roha duhita ditiki aman-aman sude dang persoalan biasa dui naso martuhani pe boido patupa si songoni
Alai buhando hita akan naung martuhanon. Mampu do hita marlas ni roha, atik piadok persoalan nata adupi. Idun waing na taida rupani di bagasan turpukon. Iko mampu doate. Jala memang ima tadana hita naung martuhan. Marlas ni roha, atik piadok persoalan. Atik piadong akaparsalisian. Justru marhite na marlas ni roha ido. Gabe sumisi aka persoalani. Paupaton iko pabotohonotto do habasaron niba tu saluhut halak. Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Ninna rupani. Aina sering terjadi ima justru aka hahuranga taido nagabe berita. Oti dunian hahurangani, mek do hahurangani. Alai laus ido na dipabalga-balga. Jala ima bucir ni aka persalisiani. Saunari, buhama asa unang masa persalisiani di tonga-tonga ni aka punguan nang huria. Tutu salah satuna ba ikorade mahita pabotohon habasaron ni dongata tu saluhu dongan. Lapatan na molo aka kebaikan ni dongan ni natapa buah-buah. Ondo sadadala dihita merajut kebersamaan sekaligus pasisihon aka persalisian. Hal-hal na positif di dongan nima natabarita tu halak. Unang matong aka hahurangan na ate. Contoh na rupani moloro halak parwarwahon sa sahalaki ikobarani ibana madok daksongon na nido mi ibana. Daksongon na tinadami ibana. Ikon ninna. Unang laos ditulupi ido pasmay ninna museati. Palimahon unang kolsohok kamu agia aha ninna Apostel Paulus. Alai sadok pabotohok kamu matude bata pangidua muna marhite-hite tangiang dohot elehele mardongan mauliate. Dia do maksud na disini. Tutu na naik dohonon na ima unang marujung holang diholso akan namasai. Anong do akan namarsalisi holang na buha-buhaon. Buhanamon sainin na dang dilului solusi. Alay lalapolan na say holsoan. Kuatir si bisa alay dang buhay maradia nate manangso hola disi. Iko pabotohonod do tu na mga tusi holsoi. Naktujol madipabua. Ay jol mau pe belum tentu buhay mengatasi holsot tai. Haru holso na pe subuhi diatasi. Apalagi holso ni dongan na. Unang-unang gabe manabado di boto. Hamu akamang dohot tamuinang debatado hasahatan ni sudi akan natahol sohoni. Ido asadido Apostel Paulus pabotohok kamu ma tu debata akahol soni rohamuna. Ai ibana do na mga tusi holso natahol sohoni. Sadihari manang marhite ahamay pasahatot tu debata. Didok di bagasa turpukon marhite tangiang alay huhu mardongam mauliate. Buhasay ko di bagasa tangiang. Batutu ala tangiang do dalat tamar komunikasi tu debata. Arong dalan na asik tahe. Dang mungkin marhite WA manang SMS ate. Yesoy di email rupani. Di email Tuhan ni manang na di WA. Tahu kan? Pasti do marhite tangiak kita berkomunikasi marsaur doh Tuhan. Daido dido edetai tangiang do dalanna asa taruliho. Hamu kadongan napaunopon manang naparpudi dido Apostel Paulus mangorui persalisiani Yesoi unak tabba persoalan rupani baik di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni punguan, doho dia kainganan na asing ima, ikut damai ni debatama mengerajai rohanabi. Damai sejahtera Kristus yang tinggal di dok rupani, yang berdiam di rohani ganub. Jadi molonunga damai ni debatai di rohani ganub, jol maon di ganub rohat tabe aman namai. Ay asa so aman nasudami ni debatado na mga rajay rohana.
mangarajai pikiran na nang ati-atena. Aduh, bisa jadi muruk ni roha, bisa jadi rimas ni roha, haci ni roha, sogo ni roha, siki ni roha, late ni roha, dohot aka nasa torbang dohot isudi. Taingok ma akamang dohot taminang, salilingido pe na mangarajai rohana, na mangarajai pikiran na nang ati-atena, terus na may marsalisi. Alay molo dami ni debatado na miyan, porsiya mahita, dinggan na may huriye, dinggan na may pungwani, dinggan na may parsaurani. Ido na pinaingot ni Apostol Paulus, marhiti akasi paingot na dibaga sa trupukon. Lausido nang singo-singo nang tuhita dibaga sa tikyon. Atong imataulahon. Amen. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na ukubigi hami. Say pasu-pasu paurato di bagasan rohanami be. Asa di parbihok katami parbue na denggan. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen.